Sa headlines kan mga barata, City Disaster Risk Reduction Management Office kang Naga nakahanda na sa posibleng epekto ni Bagyong Paeng. Pagbabaha sa mga banwan sa Camarines Sur darakang pag-uuran na irehistro. Evacuation Center kang San Fernando, Camarines Sur pinaglinigan na para sa mga evacuees kang Bagyong Paeng. Duwang pinagtutubudan, miyembro kang UP People's Army gadan sa engkwentro sa Garchitorena, Camarines Sur. Diyos marhay na hapon, ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Huli kan pag-uuran na pwedeng magdaranin pagbaha sa siyudad ng Naga asin ang halangkaw na tiyansa na mag-agi sa Kabikolan ang Bagyong Paeng. Tulos man pinagsuspender ni Alcalde Nelson Ligacion ang laog sa klase kanyaon sa preschool abot senior high school. Ang pagsuspender kan klase sa Naga ang basado man subuot sa DepEd Memorandum. Based on the latest forecast and kan Pag-asa and per Mike Padua, nagluluwas ng strike probability naglangkaw from only around 20 to 30% about 2 or 3 days ago. Punya na sa 70 to 80% na. Kaya dahil po kayan, and dahil man duman sa flood warning na na-receive ita Kasubanggi, nagpaluwas kita nin advisory na mayong klase sa preschool, elementary high school, including senior high school. Base man yan sa DepEd Memorandum. Ayun. May mga naghapot, ano nga yata ang college, da ikabali, mayong basihan. Mientras tanto, naamay man na nagpaluwas nin kanya-kanyang memorandum ang mga banwaan sa probinsya nin Camarines Sur na nag-aanunsyo na mayong klase sa saindang banwaan huli kang peligrong darakan makosog na pag-uuran. Bago man mag-udto, nagpaluwas naman nin kasuguan si Governor Luigi Villafuerte na magsuspender na kan klase sa bilog na probinsya nin Camarines Sur. Sa iba pang bareta, presente ang mga ahensya kan gobyerno sa siyudad ng Naga asin mga stakeholders sa ipinaapod na meeting kan Naga City Disaster Risk Reduction and Management Office na pangenot na pinag-urulayan ang paghahanda sa bagyong si Paeng. Detalles kayan sa report ni Melvin Machado. Huli kan peligro sa siyudad kang Naga kang Bagyong Paeng, tol sa conducirin meeting ang City Disaster Risk Reduction Management Council asin City Resiliency Council sa pagangenot ni Mayor Nelson Ligacion. Susog sa alkalde, natawan na nin magkakadigong abiso ang mga opisyal kang siyudad sa mga dapat nagibuhon, ngunya na igwanin raot nin panahon. As of now, we have already given the necessary instructions to certain officials of the city bilang preparasyon sa Bagyong Paeng. Siniguro man kang Public Safety Office sa Naga City Police Office ang saidang kahandaan sa pagresponde sa epektong dadarahon kang Bagyong Paeng sa siyudad kang Naga. As of now, all PSO personnel are on standby for deployment related to Typhoon Paeng. Actually, beforehand, may igwa na kita niya prepare as directed by our regional director, Police Brigadier General Rudolph Dimas, saka sa satuyang City Director, na i-prepare na ang satuyang mga station mga almost a week ago pa sa nahiling pa lang na nagbabadya na magkakaigwa ng low pressure ang satuyang area of responsibility. So that is why well prepared naman ang mga station. We had a meeting already with our disaster management team sa Sulad kang Naga sa NCPO. And right now, marangyani nagpaapod naman ang satuyang city mayor for this purpose na mahiling ta ang preparation sa itong mga resources sa maabot na if ever na bagyong ini na pigihiling na nagbaba na nga ni na agihan kita. Automatic yan after kaini kung sakali man na may instruction sa tuyang city mayor as a responsible officer sa struktura kang ICS. Magkakaiwa tulos kita ng checking, yung assessment kasi itong mga resources o pigaabot ang mastering of troops. Hagad ba ni Mayor Nelson Ligacion sa mga punong barangay ang regular na pagpapaabot sa saindanin impormasyon asin ang pag-ibakwa rin amay sa mga residentes kung kinakaipuhan. Si paghanda man duman sa mga priority sector na mailikas kung kinakaipuhan. And si reporting po sa Tuya dapat maging
constant, periodic. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Basurang mga nakabara sa agihan kan tubig sa Barangay Concepcion, Pequeña, Syudad ng Naga, asin mga nag-i-star na sinakop na ang creek ang nahihiling ni punong Barangay Wewen Regmalos na nagkakausanin pagbabaha sa nagkapirang parte kang sa indang barangay. Nainot naman na inaksyonan kan lokal na gobyerno kang Naga ang problemang ini sa paaginin dredging sa creek, alagad huli kan basurang natipon liwat na nagkakausa ini nin pagbabaha sa nasabing lugar. Si ginibo po ni Mayor kang nagpag-ulay mi kay tong day pa na didred si problema mitig sa Pequeña. Iyo po to si pinagtabang sa kukang LGU Naga sa pamamayo po ni Mayor na madreds po or mapaluwas si tamang sukol kang creek na kung saan po paano ng basura pantay na sa daga. Kang nangyari po ito, nagkaigwan ng pag-uuran, naglibot po kita. Mayo po kitang nanutaran na pagbaba dahil si flow kan tubig, pero mabilis na luluwas kasi sa may Robinson. Mayong basura dahil nalinig. Ang niya naglangkaw si panahon, naglawig naman si Aldaw, may mga basura na naman. Yun na po na naman, sinasapo naman si pagbaha sa lugar. Pensaro po kayan si mga kampanya ko sa lugar na ang mga residentes makisumaro. Padago sa mga bareta, evacuation center sa Banwaanin, San Fernando, Camarines Sur, pinaglilinigan na para sa mga evacuees na temporaryong maistar digdi. Aramon ta ang kumpletong detalles kayan sa report ni Jerome Breeze. Pigliniganaan na kalahisid sa building kan plan sa San Fernando, Camarines Sur, komo sa evacuation na center asin preparado naman sa pag-ako nin mga evacuees sa kun in kaso padaguspaan pag-uran darakan bagyong paeng. Sigun kikagawad Edna Asyaw kan plansa, piglalauman na posibleng 4 na pamilya ang mag-evacuar sa nasabing lugar nagikan sa zona 4 kan barangay na perming pinabahato yung nagkukusog anuran asin na may bagyo. Amay po ako inapuda ni Kapitan na maglinig da kami sa evacuation center. Pigpaisyan ko man po ang mga BHW, nakirigdiman ko para po mag-ayos po kami kang mga gigibuh mi pong magiging evacuation center. Hindi po sa evacuation center, hindi sa Kalahi, hindi po kasalukuyan po kami naglilinig. Tapos sa mga BHW po sa health center, tapos ito po sa Muyang Barangay Hall, pwede man po ito maging evacuation. Ang elementary school, pwede man po yan. Kasi mga magpipira po dyan mga classroom. Tapos sa Rumi pa pong barangay hall na dati naman sa Zone 2, pwede man po itong akumadaran po ka mga evacuees. Ani bang barangay sa San Fernando, mayo pa man na mga evacuees lalo na anggikan sa plant barangays kan Banwaan. Para sa GNN TV48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa kasumpay na bareta, Kamaligan Disaster Risk Reduction Environment and Safety Management Office, preparado na sa pagresponde sa mga residentes na yaon sa barahaon na lugar. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Inabutan mi nakalatag ang mga gamit ka mga personay kang Kamaligan Disaster Risk Reduction Environment Safety Management Office o Kadresmo na pinamamayuhan ni Sir Roel de Loyola inibilang paghanda sa pagresponde sa mga residentes kang Kamaligan, Camarines Sur na maapektaran kang bagyong paeng, pati mga water assets subot kang nasabing opisina ang nakaandam naman. Sa kanya po nakaruluwas na ini yung mga pang-rescue sa evacuation operation po nakahanda na yan. May mga water assets naman kitang naka-ready naman. Ang mga barangay kang San Francisco, Tarusanan, San Mateo asin barangay kang Suwa ang kabali sa amay nakamati ning paglangkaw kang tubig huli kan high tide asin iniman ang babantayan na pwedeng maapektaran kang bagyong paeng. And ito bagang inapod bagang sa local term tignarakol da. Ang high tide niya is masalangkaw duman sa normal na high tide na. Kaya may mga barangay na pigsasanog na pag oras ng high tide. Ayan po mga sa San Francisco, sa Tarusanan, tapos may portion San Mateo tapos Suwa. Pun pa kasulban nagpaabiso ng Kadresmo sa mga barangay na iandam ang sa mga barangay evacuation center na dadagusan ka mga residentes nagikan sa mga barahaon na lugar kang Kamaligan, Camarines Sur. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak.
Mientras tanto, siniguro man ni Police Major Louie Ordones, Chief of Police kan Banwaan in Camaligan, Camarines Sur, na perming preparado ang sayang mga personahe urog na kung igwang raot ning panahon. Permi man subot sindang nakakoordinar sa Camaligan Disaster Risk Reduction Environment and Safety Management Office para sa deployment. Sa pagbabalik kang news break, duwang pinagtutubudan na rebelde gadan sa engkwentro sa Garcetorena, Camarines Sur, kan Suudma. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga News Break. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari rin tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Naghahanap ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? I-level up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located at Barangay Dinaga, Naga City, Salbay, Barangay Sagpon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AET Ads ka na, your one-day quality printing. Padago sa mga bareta, pag-uuran na dara kan Sherline nagkausanin pagbabaha asim pagtiris ning daga sa mga banwaan sa probinsya kan Camarines Sur. Uyang report ni Melvin Machado. Harayo pa ang bagyong paeng sa kadagan kang Kabikolan alagad na matean ng epekto kang makusog na pag-uuran dulot kang Sherline. Sa banwaan kang Magaraw, Camarines Sur, baha na ang barangay Punong. Siring man sa Gainza National High School. Nagtiris man ng daga asin na dara ang Puninyog kan magkaigwan ng flash flood asin nabagat na ng tinampo pasiring sa pagsangaan presentasyon Camarines Sur. Apaw man ang tubig sa barangay Harrison sa Garcetorena, Camarines Sur. Isinugo naman ni Governor Luigi Villaferte sa Camarines Sur ang preemptive evacuation sa mga landslide as in flood-prone area sa bilog na probinsya. Biantras na rayo pa ang bagyong paeng gabusman inaabisuhan na maging andam sa epektong dadarahon kanasabing bagyo sa masulod na magaldaw. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa kasumpay na bareta, banwaan nin Minalaba, Camarines Sur, nakarehistro na nin pagbabaha hulikan pag-uuran. Detalye sa report ni Jerome Breeze. Binahaan magkakaparang barangay sa Banwaanin, Minalaba, Camarines Sur kasubagong aga ninhuli sa pag-uuran darakan bagyong paeng. Sigun kay Mayor Chris Lizardo, kabali sa mga binahang lugar ang barangay Malitbog,
Taririk asin San Francisco, magin unbound diri kan Balagbag Milaor asin Minalabak. Sa ngunyan mayo pamanin na mga evacuees gikan sa mga lugar na prone sa pagbabaha tuyong may raot nin panahon. Kabali man sa pigmamonitor ang upland barangays kan Banwaan, katabang ang MDRR mo sa nasambitan ng Banwaan. So mga upland barangays na po, aron kang din Socorro, Magadap, Bagulataw, hanggang sa coastal po sa Limbugo, San Antonio, so part kang Amoraon. So yung pagpigmamonitor na po nila, tanganig dahil na mangyari sa mga sitwasyon kayo na makusog si Bulyong Kanuran dahil si mga bulo sali sa kabukidan. So may mga nadanyara na harong. So yan naman po monitor ta. Preparado man ang lokal na gobyerno kan Minalabak sa pagtaunin ayuda sa mga maapektaran kan bagyong Paeng na nagdadara nin pag-uraan sa nasabing lugar. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Brice, Newsbreak. Padago sa mga bareta, nagpatanid ang Department of Health sa mga residentes na yaon sa mga binabahang lugar na maging maingat sa pagbabad sa tubig. Ang tubig baha ang pwedeng maging kausa nin helang na siring kang leptospirosis asin iba pang helang sa kublit. Inabisuhan man kaini ang mga magurang na bantayan ang saindang mga aki asin dai pagtugutan na magkawat sa tubig baha. Sa iba pang bareta, gadan ang duwang pinagtutubudan mga rebeldeng New People's Army matapos ang 10 riribayaning putok sa pagultanan kan subot 10 rebeldeng MPA asin tropa kang 83rd Infantry Battalion Philippine Army asin Special Action Force kan PNP sa Barangay Del Pilar, Garchitorena, Camarines Sur kan Suudma. Nabawi kan militar asin pulis ang 5 badil, bandolier 7 magazine, rifle grenade, landmine asin personal na mga gamit. Pinagbistulang sa alias na Gani asin Randy. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break.